Pini All Party Hills Leaders Conference Chihek pen APHLC Central Committee in pen Media Court Getong Aphan Nangtung Nitung nama Shah Teng pen Kebang Pot Nasa mana Akero Pilo Pini Nitung Labangso a press conference Kehang Apang ke Lahin lo Ilitung Karbianglong East West Lapen di Mahasau Ilitung Aphan India kacari lolong nang topik artikel 244A aphutha ningkan kliket suse ilitung cehang det sitame long ne dalo kelong ne dalo bangke strategy ideas plan kimi uide aporlo la pencingrum pek pede aporlo lasi nilitung APHLC la penako non apia bangke isi Forum for Hills Autonomous State Movement Busi nilitung isi kacingrum ya pang platform seng kontulo lasi nilitung cingrum si cingwai si Karbianglong East West lapen di Mahasau or jadi include pada kachetong akar iya kehang bang pacok veklona uban si nilitung cingrum lo lapen hal bangso husi kami nilitung kacingwai apong pupi kosan ke klaim pensi labangso artikel 244 nilitung kecepolong hejima lapensi nilitung strategi plan kato kawe ulai si nitung Karbianglong Autonomous Council Aphan akrangsi lo pilo lapen Karbianglong Autonomous Council kacari akai Dr. TULIRAM Ronghang alang li initiative MC nang vek polake umat hasi alang li nilitung delegates Aphan Assam mate Chief Minister Assam Government and the mana pacing tiji Aphan nang pono lapan hadang nilitung ketang Julai ceklo crazy arni nilitung Assam Government Aphan nilitung lo tame pilo lapan elam dan nilitung Presiden Sir Jameson sesi tame elam dan tame anlo kasi hal bang sohut itung tuning rilo tuning laklo je nilitung Aphan Assam Government dan Presiden talks nang arrange pinangji adhe labang so at talks kedam tangan ni lapuson agilan aposi labang so talks along si solution abang ke klangko artikel 244A nang PG nang PP alama mangke landak aposi labang so talks nang arrange pinangji nilitung tuning rifansi Assam Government Chief Minister Dr. Himonto Biswa Sarma akan dorong nanti ilitung akhir ilitung kecuning ripen mama alang limet hang masih ninjelo Central Government pen ni nantuang pan napa cingkipo uben nitung Karbianglong Autonomous Council a team japon Dr. TULIRAM Ronghang pan alang litung patumi dik alang litung delirong sukian damsi atumia bangke Union Home Minister Amit Shah Aphan chetong damsi lamang so a tripartite talks aphutha lo bidam lo lapen han lo tuning ridam lo lasi alang litung Aphan labang so kachetong mate hemprek palong na ko alang litung labang so initiative Karbianglong Autonomous Council pen kideng kontek pot nitung APHLC ayen pen alang litung Aphan akero people piglo lapen nitung labang so non a press conference pen Karbianglong arat kan kacuning ri kapacini tukang tunga bang kelahelo ilitung cingrum pet lo polotante ilitung labang so ahem prek longji non tripartite talk sitame ilitung cingrum pet pen ke hangsi na cingki nangji pupensi non labang so a level up sitame ke dam long lo apotsi non dam de france sitame ilitung Karbianglong lo rak amai pi ilitung patoponji na hal bang so long na kachetudun na kacerap dun ji Aphan si Karbianglong arat lapen di Mahasau arat on pan tame ilitung tuning ripon itu adhe labang so hemprek lagi nitumhan kali buat kami Karbianglong arat akari Aphan si nitum sisteme kengkang kacior pon kasi nilitan pating damo elo akhir pipi press conference ke hama bangke lahan lo Karbianglong Autonomous Council lapitum akhir Dr. Ronghang penceng lo hemprek aphutha initiative ken pon alang nitum Aphan itu ningat klong kan akacuru pipi Aphan si nitum pini no nitum Aphan han pon lo non nitum mamai ku Sir Jameson sido itu Aphan susit pekan pon suana Even you know,
Lapen Mohed itu mah secretary Sarsame itu mah han pon clear lo. Pini press conference alam utara bangke. Ahok dari crazy army Guwahati Chief Minister of Assam Dr. Himanto Biswa Sharma already conference full along Nido hana kachingwai State Government Autonomous Council lapen person MP MLA lapen EM lapen MSC lapen itu forum lapen APHLC halda kachingwai kachiparai pon alam ti aphutha si Pini niltum isi penamangke Iljuma Autonomous Council Mate Karbiang Autonomous Council Chief Executive Member Dr. TULIRAM Ronghang Alangli Aning Chipiding Pen Alangli Aning Clarsa Pen Forum Pen Chingwai Alam Lapen State Government Pen Chingwai Pon Alam Lapen Autonomous Council Pen Alangli Chepain Bu Ponsi Labang So meeting apa tu dari crazy ni alam tinggi depin pedalang le betang team pen Karbiang Autonomous Council team pen alang itu Delian Damsi patu biar por hoda bangke itu social media long la penalang di page long sabi itu teklong lo alang li itu Karbiang Radapan Ensil sa Radapan la pen Karbiang West asro Radapan Autonomous State long veg nang G la pen Autonomous State piveg nang G Pualam pedalang lani kamada pensi patumi lada Karbiang Delhi rong supialong Home Minister Amit Aphan Chetong damsi tripartite talk pado seranang po pualam alang lada chingwai dam lo chinggi dam lo lapen alang yung gitu na team atu Alvin Tonason lapen son taksi MP son lapen Lunsing Teron lapen Dorsing Ronghang alang tu pen halada itu tripartite talk abang itu state government chief minister itu panang puating ciklo jani kalian yon thomang bong itu talks dolonan pualam tripartite talks dolonan pualam in advance itu autonomous council CEM lo pena team itu Delian Damsi labang solam patu miada playsam lo cingwaidam lo cingkidam lo lapen labang so itu mo parman nangkarja pi lapen nangkeja ponji lapen nang cingkidam ji pualam pena job selang tum dampen cingkidam lo lapen itu mo tek lo bangke labang so cingkidam mo bangke labang so alang itu pena talks ke pena bangke lagi successful lo pun bangsi nilai tu pini ada APHLC pen itu budaming tu lapen itu officially pen lapini labang so press release long tu declaring tu lapen alang bang touring tu alang le autonomous state aphutha Aphan lapona ni kachetong pen alang le betang jungjung betang ada ketam pen labang so jumesen alam itu panagawan piapot di domneng public lo lasi pini ledak press conference di dukupang ni pon alam thegala hello alang ni phan nile jo APHLC pen chenglo forum pen chenglo lapen dom an kar pen dhorom jipu pe pin pen organizer jetha ke pin pen alang li initiative and dam pon alam bangke itu ninga rong jipe lang ngi itu ninga sam jipe lang ngi lapen ka chihok itu jipe lang theng ngi po bangsi nil tu mehin pen se chuni da mi tu lapen nil tu mehin pen ka bori la hello je prap chin pen labang so to no masige long fake na pupu bangsi nil tu makar i la pen atiman atene kan plikep akaje song na ka song se itu te long itu je song na ka song te long ate bima itu je song lo je song se ka leseta itu bor ipik lo seta il tu mombo I ming ski ka wepen to itu mombo ke thak pen to itu ke han ke man akem break jump pen to se pinin ni same itu long ke te lo lasila ni kan plikep pedam sona thak pedam de pin pen not prab jing pen il tu labang so to masih pe long dam lo nan po bangsi itu jasmet forum hin pe lapen APHLC hin pe lapen itu lada autonomous council hin pen same jitu makapori dam pen kela hello lasinon prab chin pen labang so tripartite talk ke dolong ya pan bangsi nalai tum doan Karbiang long do ala dhom dun same laban do ala party dun same nil tum la forum Aphan ho orang pidun pen laban ladak ni dun pan a hiu me nang pidun pen ni tum la moso to maset kapelong po dia pan bangsi kabori long sinang cilapan ke tu nai po bangsi ni tum pudam tu lapen nil tum makin man ke
Autonomous State, Article 244A, 244A, halas itu makin man, lapen bicet, lapen hecet, len itu ke angkali, bonzame, nitu makin hangke, Article 244A, Autonomous State, a state within a state, a samalong aku isi state, ke sengye farmasi itu makin hang. Komande inor bahin itu kadangje itu marjulong, sampai itu labangke, ahok kali, lapen mispropaganda kurinangde, muni pan mislead angde, nitu forum. Lapen APSLC ke ningje dak lapen kudak nia jumga autonomous state bang si karjap lapen article 244A implementation of system e karjap detu pade more power tamo lapen ko pine 125 Aphan tamo pena kapre lason kali nitu ke ningje dak lapen kudak nitu makimang ke sivet lapen halaso kimang ke lahelo article 244A lapen la long le ke bangke nitu mun ande te song kapang tang po dia pandang sini itu mahipeng dari sikon do lalu cur lama itu si landam dan gudam pulau te jakas joint action for autonomous state movement bobang kedi laso aso mage gudam elo pulau te lagi almost defunct de ate bima nili mitang mata la bangso jakas longke vice chairman itu tang banglo lapen nili bukajan LA constituency longke nili vice chairman in charge lo Sedame ke namtan aningkana hot labangso jakas talks dolo nelimetan da talks from dolo leto phong thom anbak phong pian itu mata damlo phong pi gram hot pen masi jakas aban bangke thang not importance of pipedalo lapen halaso masi nili kipudam kantum bakemata bangke jakas abangke talks ke halaso si ington koglo lapen video koglo lapen api non fourth time talks si fifth time talks si po bangke nili tu mahin pen bangke chini dun bameme lapen aju dunong le lapen halaso talks le nitu midam digali bonta non itu forum for hills autonomous movement pen jitu ni ke namtan tadi crazy ani nil tu chief sar pen kachetong kachingki lapen da Karbenglong autonomous council la CEM dengan chingki la so tripartite talk abang si kidam ji lagi for the first time central government state government nil tu da Forum for Hills Autonomous State Movement, lapen Autonomous Council, kedam dia bangke lagi for the first time nila. Apo si hala tum kedam ji kedoji alang tu madin tadi tum tunde lapen ni tum alang tu mapan alang tu bangke hang gua bangke la non atos bangke kali ko bangsi tu pudam ji lagi totally ni tu forum bangsi nanya lapen forum bang pen bangsi la bangso tripartite talks bangke doji. Dalam Ini tentu kita menakut asam jenis sama cuma kita lah atas komai projecting kalau di konten orang itu laso lama ibu jongjong nedum ke laso prang bersama welcome doan Karbenglong autonomous state ke hang bodies adum committees adum anda itu along bangun claim la pelonan dam la pelonan arjab la pelonan isi beda voice pelonan la peninjelonan posisi itu mandu ta welcome kado benda hang bangun pulo la soto sudah bangun pulo kado e pata individually hang he kusita nedum alang tu man ke hang sono ate itu social media no ku elo bangun hempre ka song an magke oi lo same in written same tu nitum pilo nitum bachini lo nitum nandu no to bipu la alang tu man hang kon pe ko alang mangke lage lam kali lo nitum bangun ta ke hang kon so sido ate isi ate ladake ilitum tarbiang lo siksidul area labangso adim si alang itum siksidul amunit kalipin si abibe ilong ang neda bostu si ba kaningjen ang neda bostu si alang itum ba keklem kasi nitum Karbenglong autonomous council lapen administration don panstame nitum kachuning regi bang ke lahlo je unconstitution agitation program bono jasno labang ke pabilong neda nang ji bang lapen nitum pini non enege tripartite talks salam si nitum press conference ke ha toy paksa kami nitum pachini ponik det ko nitum patu meeting ke taptan nitum hada party chipupe dhron chipupe pin pensi nitum center bazar alongan nilitum hada rally do damlo lapen FIR nabi pidamlo culprit la unconstitutional alam kaningje lapen agitation sa program ke deng akutha Kasalang litum Aphan aron repen arrex kawia bostu si dak arek litum Aphan arrex nang pinangji po bostu
India kacari allow Constitution of India doesn't allow alang tu mapa. Hala bangso bosu kailo ble bosu sala tu ke hansi la tum kachetong. Kaso put hansi nili tum par nisi FIR kami pidam lo, la pen FIR kami register lo. Bon kami ini pera pang mongyong si arrest rate. Arona teng pen arrest rate pulotan te ne tum permission kami apply ikat lo. Parti orang orang kan pacini kang tum ke lo. Parti dorong cipunam ne lo. Ne tum tarik crazy ni. Ne tum ada baju serkepen. Ne tum la bangso regi. Car, bike, scooty, pipi ma metang mana car bi, kacing hon, ma metang long ring long part kacing hon, abang pu, kedoan tu, songjak pi kedoan tu sih kami, lapang suara ni nanti tong tu sih, ele tu car bi si unity cepak lang lona, lapang ele tu non tribal atau kan pacini lona je, nam tum ke tak ke long le, rights ke long jike, arong away ko bang le tu pacini tak lona, usin ele tu lapang so program bang ke. Deng hoji, nasi ni tu tuning report itu, labang so army kado kau yang ngacet turun dia apa, peacefully, democratically, itu madu mana, injek nane, madu community apa itu putor nane, jun tu kecok cip, wek apa kuapan, itu law and order atau apa problem pang sign apa yang sing saya save program deh, itu mau labang so kecesong mai continue cesong pon, tuji pusi, itu dak lolong setabe top dun lalu. In the first place, hala dangon ke do bom a Bengali tu kachihini nangya bang kala hello, they are the war refugees, they from Bangladesh, they long back lasi alang tu ma status ke they are still refugees. Ek number lang lo Bengali living in Uttar Borbil, they are refugees from Bangladesh. War out aposi alang tu ke as a refugees of Caribbean Sidunako latu aphan ke refugees हिसाब से हक ना को लाटो पान लैंड राइट्स तंग हो, प्रॉपर्टी राइट्स तंग हो, अकप्रोप्रिएट राइट्स तंग हो कि पीनेंगे बांके इतुम थांगना तबेलो सेदा केनेंगे बात आवर साइड पीनेंगे सरकार सेदा लाटो एज ए refugees हिसाब से दोना के आते बीमा लाबांके अलांग तो refugee बिनो हला बांसो हो रोंग के जेदा ना होसी हदा इतुम इंडियन मुनि लोकोगलो बांग्लादेश लो लासिहाला तुम पान डाक की बांचो मालूम जो इसी temporary arrangement along so pe doi phangsi lang tum pha papi do chon phangsi dak wan lo thik ase tum dokok lo pe dokok lo na lada ada cholo la penalang tum masalang ni ala tum la so din me expansion di chepathe bom si dam bom si atum kapre in dam bom di ko mang totally autonomous council tum stop nahi expansion only tum area mati hada kon area si allotment ki loma halo so block kon si loma halo so block bang si hal nasi confine si do chonai ko bang si nil tu APSL si pen mangi tulam kangtung athelang tum bangke Asia refugee hisab lo KEM hisab lo ada si benang ko pedo benang ko alang tum bang kapre our side ki period dai ko bangke autonomous council tum da period dai ko bang si nil tum pudam itu lailo nil tum keceng kan demi declare lo kan pamelo la nil tum kedam tang si kami lapen government of India lapen government of Assam kami cinia lo je Karbianglong East West di Mahasau Aphan ke hemprek pinang ki puke cinia lo ape mau ke cetok itu hemprek hang lo si kami lapen department Jakong sinas biro Jakong UPDS kami itu hemprek hang lo ek nomor aku UPDS papa movement ho halo si kami mau cetok deh Jakong UPDS kami itu kroyunela lengunela celani lorde pusi aku ceson dulu heli keman pen hala si kami cetok deh lo package dan kilo jat lo si kami hala kami nang video si kami hembrek yang hamong lah nang bon dia deh karbiara lapen nglo sora aning sang dia lah si aku heli keman pen aku ceson dulu kali hala jakas movement lo Telangana hembrek pihut tu tak lo karbiang lo tak lah si hala so movement bangke lagi langam lo buat achievement bangke abadi ada sono lapen aku song truck tu song tu si aku 21 ani kan aku lamdon cetok dulu lasi central government lahai kadu kabe cetok package dan PF kami karbiang lo ngara lapen di Mahasau ora ki hemprek anti bom apot atau makan bangke final solution atau make hara bangke pinang ko lamati ke atau ning aning samsel ko central government state government mamaro di atau cinia lo apot si lapen Cina deh, tuh vaksin kami nilitum APHL si lapan forum pena bangke, la bangke artikel 244A pen binjek
kom cek apa ke nitum ke cingkike kroi krek lama ke nitum dengun lapa kola so panle nitum kachetong kali pinia sontak nang coko pinia sontak nang coki mani pupanle nitum kachetong kali ke cingrum kali bon kame ke cok vek nang je bostu si cok nang ji article 244